tuk chuak nuam ule Vawiin nun Kawng Hruaitu atan Harsatna Hmachhawn dan thati kan zir ho le don ani Pathian thu Deuteronomy bungkhat changsom ni paku atanga changsom thum pakhat thleng hianin lo ngai thale masa ila tin kein in hnena anma ni chu ti su ula laubok hek su lalpain pathian in Hruaitu chuan in mit mua ai kupta rama ati sak cheu zong angkhan abe puyang cheua khalera po mi in afa apu angin lalpa in pathian chuan hemi mun in thleng hian kong tluanin apuak zia cheu in mu kha kati a lalpana thu malsom ro se amen Israel fate khanin haram tiam kanan anlu Hmachhawn alo masa amor ho tele anak ho te kha an hlau ema an tumram thleng lova an saltana ai kupta rama kirle mai an du zok hial man ani hetiang hianin ringtu te hianin vanram panakan kalmek lain chhum te lo jing thina Harsatna te lo thleng thina kalzel ngamlo hian ahupur zonga kan thira wangin nun hlilama le mai kan du changa thina chu du na chu swalin kan nuna aron ti rik vele khanin kan bo zuya wangin kan tunun le on thina ni apui em ani khale chen ram tiam pana an kalaya lalpa hruaina le ven himna te an mamo apek te an melma ane sak zo zai dan te kha khereng tur le an Hmachhawn tur nam te chu laulo turin mo si hianin theito pina han fuya an ma ni chu lau su lalpan abe puyang cheu a han ti a nima sela an zoom lo hle ani mi panau pangte hi apa ne nanin fiama apa chu chuata abok waka achunga afapa chu abchuan tira achangin voklema achanga achang le savom lema achanga achang le kel lema achanga achangin zo telema achanga achangin sakei lema te achanga ni chuti apa in ram sarang lema achan chuanin sakol deuh lema achana piangin no pangte chuan apa min poro ati thina achana panahan zo chuanin kahlau min zuanang ati thina ni Israel fate po in ram tiam an pan lai hianin kumsom lizet konga hunan mangkhani a heti zat kumchung hianin Harsatna anto changa tam em achangin an mel mate wangin an manganga achangin pathian huat zong milem biak na suala le duam na ate an tluta achangin eile in tur tla chamin an oma tuipui sente Jordan luite champu mai kha dai kai angai thina arin na dai kai angai thina wangin antana khanin alu hai thak a stressful mai ani amai ro chuchung zong chu lalparin chan tu te chuan an kal kai zela an tumram an nai khet zela ni ma se motion heng an paltlang vek to nuwa an mabak la kanan ram lolu masatu te Hmachhawn chu lalpa chakna ringin thil hau tak deuh nima se atheni ti arila khalera po mi in afa apu angin lalpa in pathian chuan hemi mun thleng hianin apuak zia cheu kha in mu kha a hanti a lalparin chan na nei chunga an ma Harsatna chu Hmachhawn turin ahan fuile ramani helai thu a hian mi na fa apu angin ti thu hi thu orna tongkam ani a te khin thu ang dewa helai a hian manani a no pang tlei lo te chu nuar deuh ma se nu le pa ten kan pomu thina ni kha chutiang deuh chuanin Israel mi te hian lalpa laka thin urin nuarin hel thin ma sela ram tiam ludon thlengin thui tak lalpan alo enkol to a hei thleng hi alo hruai to ani chuwang chuan tunataka hlauhle thut le nun hli lama kirle mai du na kha
Moshe khan tha atilova chuwang chuan malampan lui puyatum em ani voina hian thiandu takte u he thua tang hian zirtur poimo tak kan nei ani Moshe po hianin chutiang ang chia chuanin athusoi angin ramtiam chu alu pui nge ani voina hian keini po in he Moshe le Israel mi puite nu na tang hian zirtur poimo tak kan neya kan nuna hian tharau lama kan han ton san ve deuh changte kan tluk changte kan thil ton le nun dan te awanga chau changte Harsatna ton tlang ngam lova kan doi zep chang le hlo nei na min tuam changte aom fo thina lalpa thil ti thena ring hlel lova be sei tu te chuanin mi hringin adai kai thei rual lo khopa thuk lungai na korruam thim tak tak tele dai kai rual lo tui pui sen tele Jordan lui te pilmi lavin an lo dai kai to thin ani hei voina hian Israel fa te nu nami hi kan entonata na poimo in ka ria a voina hian kan pasala wangte kan fa te wangte kan chung ko din mun te wangte kan hrisel lo na wangte chan rang ranga wangin malampan zel chak lo na te kan thil ma chon hi zodon lova in ngai na tele ril ruwa zam na rang rang kan nei mai the ani chutiang chuanin ti ngai na ka heto lo kal zel ngai na ka heto lo tong trai dan po ka thiam to lo ti te po kan om mai thei pathian thu chuan nangma hriat na a in khat su ikong zong zonga ama hereng ro atia chu chuan nge min tar lan sakan ti chuanin lalpan kan ton anglo tong ve to Israel fa ti kha khale chen a hruaya an tumram a thlenani voina hian I Harsatna to te wang khanin beidong reng lo la Harsatna ma chondan thaber chu ma ni lam chak lo na hriat len lutuk ai ma in pathian chak jele thil ti thei je hriat len hi apoimo zo kani ti chuan voina hian Harsatna ma chonnan chuan ma ni lam chak lo na ni lovin pathian chak na zok mulianila ama rin chanila alam hoila ama I awang u idis thufing chuanin pathianin phurit min pe aphurna tur dar po min petelani anti chuwangin hring nun hian Harsatna zong apumpel bik vek don lo ti ria ila thi theik lo na te hi dil chiani lovani thi na mun khovela kan che na wangin pathian mi ro pui Moshe te me po an thia chuwang chuan lali suan mi thia kai tho zaira fanu te le lazara te nge po lo nung le ma sela an thi thowani chuwang chuan Harsatna kan ma zong te lakiang vek turin lalpa hi dil thin ma ila lalpan tula ti chu ada tho zelani chuwang chuan voina hianin Bob John sathu soi hi kan tan zirlai puimo nin ka ria heti hian ati ani pathian hne na phurit phurlo dil reng su phurit phur thei tura chakna dil jok ro achan chu inun hian Harsatna hi atok lo thei lo Harsatna thlenna thin khovela kan oma wangin ti hi ani he dik em ani pathian hne na lalpa ka Harsatna hi lakiang ro lalpa karil ruha na hinangin da boro ti thin ma ilang kan memory kan thin lunga hriat na hi acham reng si chuanin kan thei ngil tak thei chung lo chuwang chon heng ang Harsatna le phurit zong te phur zo tura chakna pathian kan dil hi Harsatna ma chonna na chuan alo thaber mayani achan chu kan tok tho don lalpa chakna nen pathian chakna thuamin heng Harsatna le kan phurit te hi I ma chonang mi hring mai chuan a jam om thin bokani achang hal mai lo che ani po in bedong lo la ama ibei se na awangin chel takin ibei se na chuan nga tir ram che sela alo thlen nge don awangin lalpan ati chakhun che lalpan ithil ton hi ala kian vek lo pa in phur zo turat sakna apek hun chele I hriat thiam hun I thil ton I chiar thiam hun le I lom thu sei na man ro alo ni hun hi a her chu nge yang ti tukina hian karin sak che ni chu lalpa in ngatlat le pathiana chakna be sei tu ten anton thin ani nang poini ton kadu sak che ani
lalpa na thu mal som ro se amen itong tayang u lalpa kan pathian chung nong bermin mangai tu kan rama hian bo ruak thalo le chanchin thalo rang rang te le kan mi mal le chung poin kan thil ton te wang hian kan phura ri thina kan ril ru ha kal nge na le lalpa om dan po thiam lovin ril ru ha takin kan om fo thina ni voina hian heng zong zong hi lalpa min lakin sak turin kan di lo chi a heng zong zong tuar ngam tur le machon ngam tur le lalpa paltlang thei turin i chak na zokin min thuam la voina hian tharau lama po ti hau saka kanom theina turin chutiang zong chuan nangin kan nun hi min bo sei tharang che lali su mingin kan di le amen